tameulakée bak Allah, "Ya Allah, ilôn pokok jih ngon jih neupeukawen, ngon nyan neujok jodoh lôn. Meunyo hana neubri ata nyan, ya Allah, gak meuninggai ku keudeh." Hana mampu lé. Bak peugah beumeuninggai keudeh trok lam kubu mo. Meulang peureudée drien taikat ye teuka burông pulang lam kubu teungku. Bék leupah-leupah tutoe. Na ureuëng ka trok judo, geupaksa droe geuh. Nyang agam beunyan peurumoh, nyang peurumoh beunyan lakoe. Meunyoe kon nyan lakoe teut peupeulabi. Pakat peuluang meunikah di pucôk trieng. Payah mungken, nyang penting beujadée. Masalah hana sah geutan ni, maka brat ureuëng hak. Sabab ka sama-sama suka, sama-sama galak, han geutem ureuëng chik, kon-kon droe neumeukawen. Na aneuk miet watée geupeugah lé ma nyan mantong kacok lakoe ka, ka kuturi lôn. Neumeukawen keudroe saboh treuk. Mantong pungo nyan. Peue yue meukawen ngon ma saboh treuk? Ho geujak abu. Hana ipike. Meukai marit laju. Nyan geukheun meuiblih. Bék lé geutanyoe teutap meulakée bak Allah, "Ya Allah, ilôn pokok jih ngon jih neupeukawen, ngon nyan neujok jodoh lôn. Meunyo hana neubri ata nyan, ya Allah, gak meuninggai ku keudeh." Hana mampu lé. Bak peugah beumeuninggai keudeh trok lam kubu mo. Meulang peureudée drien taikat ye teuka burông pulang lam kubu teungku. Bék leupah-leupah tutoe. Beuna tauhid sajan teuh. A'tini mahabbataka, berikan kepadaku yang Engkau cintai, ya Allah. Bék neubri keu lôn nyang hana galak Droeneuh. Meunyoe Droeneuh hana galak, ya Allah, adak beugalak that lôn bék neujak jok ata nyan. Kareuna han ék lôn peutimang, ya Allah. Tanyoe nyang kana keuluwarga, taneuk lakée keuturonan bak Allah. Peugah bak Allah, "Ya Allah, neubri keuturonan keu lôn nyang jeuet keupada udeb, nyang jeuet keupada udeb lôn nyoe. Udeb jroh ngon Droeneuh, ya Allah." A'tini mahabbataka, berikan kepadaku, dengan Engkau memberikan anak kepadaku, aku bisa lebih mencintai dirimu, ya Allah. Dan sebalik daripada nyan, tanyoe na tameuratéb. Watée na ureuëng baca, "Ilahi anta maksudi," biasa ditangieng trok bak baca tanyan nyan makmum jamaah hana sabot lé. Nam phon ngong-ngong ju. Nyang meuteukeu di tatéh sigaga sapo kan na nyang tan jeuet, bahkan ramé nyang tan jeuet. Hana pun nyang peugah kon. Cit nyoe mi hana kuyue beudôh sidroe-droe tan jeuet mak kupaleuet. Han jeuet. Tapi keu tanyoe nyang kuimum sagai kheun ata nyan. Ata ka lheueh ratéb, "La ilaha illallah." Geutanyoe para jamaah nyang na dikeue makmum ka jilét-lét sidom. Teungku meubaca, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatun haqqin alaiha nahya wa alaiha namut." Tapi tak iya meukeurah tahan teungku baca. Padahai cukup penting. Bunoe kon ka lheueh taakui Allah, ka lheueh tapeugah hana laén Tuhan keucuali Allah, nyan bék peugah mantong, udeb-udeb tanyoe beumeutauhid. Bék tapeugah bak babah geutanyoe la ilaha illallah, até buet geutanyoe hana meu la ilaha illallah. Luwah that teungku makna la ilaha illallah nyan. Hana makna, hana keuhidupan, hana perbuatan nyang han itamong daripada kalimat nyan. Karena dasar di sinan mandum. Aku mencintai dirimu, ya Allah, karena mereka neubri keu lôn nyang galak lôn keu Droeneuh. Bék ngon gara-gara geubri ata nyan lé Allah, sehingga lé geutanyoe beungéh Allah keu geutanyoe dan geutanyoe beubeungéh keu Allah. Hai peue ka teulah dudoe, phon lé talakée bak Allah, tapaksa beugeujok lé Allah, meukaôi lom. Kana ureuëng nyang meunan, ureuëng hana aneuk, meukaôi teuk. Ya Allah, dan ku neubi aneuk keu lôn saboh beuagam, ya Allah. Nyang teukeudi neubi aneuk keu lôn saboh agam, lazem teulôn kusie saboh keubeue, ya Allah. Mak lahé paih agam, wue-wue pih peubloe. Gara-gara aneuk kaôi. Kon salah kaôi. Pakon hana preh peue nyang geujok lé Allah, keupeue dia paksa Allah Taala. Tiep ka talakée Allah Taala, bék sampai tanyoe tatudoh Allah Taala nyang kon-kon, neujok. Nyan ka talakée kan? Peutimang. Meunyo hana ka preh, ka ingat beutép, peugah lé Allah. Ma han deuh tadeungoe lé geutanyoe. Ilahi anta maksudi. Ya Allah, tujuan udeb lôn Droeneuh. Wa ridhaka matlubi, nyang lôn mita dalam donya nyoe ridha Droeneuh, ya Allah. Keu masalah phét sakét udeb tanyoe, nyang teuh ridha Allah beuet bak taibadat, nyang teuh ridha Allah beuet tatem jak beuet, nyang teuh ridha Allah Taala bèk tapeubuet maksiet. Inan galak Allah. Masalah ata nyan hana aman geutanyoe, asai aman agama Allah, selesai. Bèk lé geutanyoe lé tapaksa Allah Taala lagèe tapeugah bunoe lagèe ureueng laén. Dumpeue-dumpeue aju na, meunyoe pih taingat-ingat kan, idroe kukanyang lagèe geupeugah nyan. Karena tanyoe lheueh na aneuk susah udép, hana teuhom taju. Sigohlom tameukeuluwarga aman, sigohlom na honda mangat teungoh, teuka na honda ka hana teupat beuh. Cok honda peutamong dalam, dah tanyoe tujoh luwa. Sabab rumoh beuthat. Mantong keu brat, brat. Sayang keu hareuta ngon keudroe geuh. Na geubi padé dua naléh lé Allah Taala, ya éh rumoh sakét payah peubloe tanoh dua naléh. Pakon? Gara-gara thom ka ibu lé ureueng mita seudeukah. Nyang kut jai ngon. Na roh kai droe nang jak blang ureueng droe. Hana blang ureueng droe. Oh, jak ureueng nduh. Ha, udah blang phom dah. Na ureueng inan na blang. Meunumpak padé na lhèe boh umpang. Lhèe geuboh nyoe boh jih tinggai padé lhèe boh umpang, cok padé puwoe rumoh, trok rumoh ka hana nampak keubah. Pakon hana nampak keubah, susah geukui eu lé ureueng mita seudeukah. Kriet. Ah, watèe kriet musibah. Cok padé geupeutamong dalam. Boh kiban tapeutamong padé u dalam, ku taduek pih nan, padé pih nan. Taneuk peugah, taneuk pinah keudéh bak dapu, teuingat icok pancuri. Taneuk jak keubah keudéh u likot moh, lalu taneuk keubah keudéh bak takeubah geulepak, nyan mudah lom bak icok. Keu lheueh buet cok padé lhèe boh umpang peutamong lam kamba, meugatai taneuk meusaboh rumoh. Maka murah bukan? Pakon hana apa adanya ju nyan lheueh na susah. Berarti nyang geubri lé Allah Taala hana göt nyan. Nyang göt lheueh geujok, peue nyang geujok le ngon dit tanyoe aman. A'tini mahabbataka, berikan kepadaku yang Engkau cinta, ya Allah. Jangan Engkau berikan kepadaku yang aku suka. Lakèe bak Allah bèk galak geutanyoe, tagalak Allah nyang beugeujok. Wa ma'rifata. Neubri keu lôn, ya Allah, sesuatu yang dengan sesuatu itu aku lebih mengenal siapa dirimu. Nyan teungku makna daripada lheueh tameuratéb, tanyoe geuyue baca, tanyan meunyoe han jeuet deuh, neujak beuet. Neuyue tuléh bak gurèe, beujeuet na phai, neupahami bacut-bacut. Donya nyoe sitan treb lé, keu masalah treb donya maté nyoe hana ipreh tanyoe. Pasti geutanyoe akan tawoe bak Allah. Alhamdulillah keupada geutanyoe di sinoe. Walaupun keuadaan geutanyoe serba pas-pasan, udeb geutanyoe peunoh deungon keuseuderhanaan, biasa mantong udeb tanyoe. Teutapi Allah Taala geusayang keu geutanyoe. Kiban cara geusayang? Geukirém ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé agama untuk geupeurunoe tauhid keupada geutanyoe, geupeurunoe Quran keupada geutanyoe, geupeurunoe seumayang dan lain sebagainya. Katakanlah, "Alhamdulillah ya Allah, i kamoe hana neubi harta, teutapi neubi iéleumé keupada kamoe." Inilah rahmat yang sebenarnya. Nyang toh nyang geukheun rahmat? Rahmat dasar, yaitu iéleumé agama. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utuskan dirimu, wahai Muhammad, kecuali dengan kedatanganmu terjamin rahmat itu tersampaikan bagi semua makhluk-Ku. Nyan lagée nyan maksud jih. Lahé Nabi Muhammad, peue tujuan Allah Taala neupeulahé Nabi Muhammad? Ngat trok rahmat dalam kehidupan masyarakat. Pat rahmat? Mengucap dua kalimah syahadat itu adalah rahmat Allah. Kon kaya teungku, kon harta rahmat. Sabab deungon na harta na ureuëng ceulaka gara-gara harta. Ngon le keuluwarga ceulaka ureuëng ngon le keuluwarga. Teutapi nyang keubeue buet rahmat Allah, trok Nabi Muhammad itu adalah rahmat yang sebenarnya. Keu soe? Keu ureuëng nyang neubri lé Allah. Peue teuma nyang neujok? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lheueh tanyoe tameucap dua kalimah syahadat ataupun geutanyoe lheueh jeuet keu ureuëng Islam, ngon kareuna tameuiman ma Islam ya Islam, akhirnya kita orang beriman. Allah beutôi-beutôi sayang keu geutanyoe. Akhirnya Allah Taala neujaga geutanyoe deungon iéleumé agama. Oh, han ék tajak beuet u luwa, han ék tajak beuet jiôh-jiôh, kadang hana biaya. Geukirém gurée keunoe gampông, geukirém ureuëng tem seumeubeuet, geukirém ureuëng nyang tem seumiké dan geubri keukuatan lé Allah keupada ureuëng nyan. Geutanyoe saboh, dua boh, lhée boh aneuëk mumang teuh. Lé gurée geutanyoe meureutôh droe aneuëk miet geuhnyan mantong aman geuh. Pakon aman? Beda keukuatan geubri lé Allah. Nyang keujeuet bék mita-mita paké ngon teungku. Cot aki u langét hana saban tu. Peue agak pike keu geutanyoe sidroe? Peue ada tageureutak han geutem, han geutem? Ya geuh. Peue-peue keudeh. Kon bansa, kon bansa geusuon teungku nyan. Geumudeb lam rantô deuk-deuk droe, lam kawan ramé meugeuteuthot dan udeb geuh. Geubeudôh geuwoe u gampông, ijak geureutak lé ureueng. Oh, watèe tatrét nyan kon yo tapa. Bèk bangai. Meunyoe pih tatajoh nampat dong treuk. Idroen lhèe droe aneuk di rumoh, saboh peurumoh seutreh aneuk. Han sép utak, han sép neuseumiké. I kamoe siribèe droe aneuk miet, sidroe kamoe pike, ék kamoe peuaman. Man sidroe aneuk, meunyoe sidroe droe kamoe lawan, kan tiep uroe watèe tapasoe lampah. Oh, watèe hana takarat, bèk neukarat. Geureutak-geureutak deungoe. Na nyang bungai. Masa boh ka? Hang geubeudôh.